Sem ti ženu. To je naš kak me to, sad tak si me pogodio. Ali slušaj kralju, naš u čemu je problem? Problem je u tome šta ti ne moraš znati, ti žena ima sifilis. Jer nju je jebalo po Dinamove momčadi, nju je jebalo sinko. Po otorci ide. Pa kralju, odvedi dite na DNK analizu da znaš čije je. Pa jebe mu mater, vidiš šta kad si mi ti to rekao, sad ti to odmah napravi. Ali kraljovi, dobro ti žena puši kurčinu, znaš. Fenomenalno je. A, bogati. Ali isto mi samo mi nije jasno kako se mogla uvati s tim debilom koji ima nos ko kapulu koji more kilo kokaina držav u nosu. Pa jebeš mu mate. Koji? Pa ja ne znam, ti si stvarno jebate kreten. Ja. Ja mislim da ti ženi more upić kuć 6 kurci, još bi bilo lufta. Može. Glavom more šutira unutra, a? Može. Jel? Pa gurno ti pa vidi joj. Pa ja sam gurni, a meni je više pun kurac te kuje male. Uve, jela. Ona je kraljica Đardina. Ajde da se ne natežemo, majmune, dođi dole, ja sam na Braću. Di si? 10.6. ono, pa dođi dole da mi oglođeš kurac. Ono i povedi svojih 10 debila. Jel može? Može. Dobro, ali možemo onda naši 10 debila ti jeba ženu i tebe u šupak, a? Ma možete. A slušaj me. Staru, pa ću ja njoj staru, pa ću ja njoj u buzicu vali, pa tebi usta jebe. Slušaj me, majmunovi, oglođaću ti materi oca žive, li ti jasno? Pička ti materina gubo purgerska. Ti sad kad ti to rekao, ja sam protrnuo se. Imaš da protrneš jebem ti mater, džubre. Prka me ono do jaja. Džubre, dođi, oglođi me, ajde. Ajde jebem ti mamicu. Šupčino, šupak, kretenu, jeben ti mamu, pičku, džubre, govnu.